Paingaga ako Edelberto Cardona Jr. Owner ngayon and manage iton Mangusi Graphics. Our business is full sublimation uniform. Naghihimo kami mga jersey, panopisina uniform, event or bisan ano nga pwede pa-customize nga uniform. May da namon Mangusi Graphics Borongan na diha Sawang Barangay F. Tapos itamon Dolores Branch, Mangusi Dolores sa diha Barangay Ono, Tabuk Lahig Giande. Anamon mga gim-purchase nga machine ha is Sprint, Epson 6270, Epson 63, Epson 64H, tapos itamon mga heat press, so ganito na hydraulic, roller, tapos may namon fabric laser machine, and knitting machine, tapos itamon yun na grando. Anamon hadto gintika nga na digital printing and mga standard transfer paper and calling cards, invitation. Tapos naman, asyonite, nagkuhan kami nga magkadahiton panahi and full sublimation. Natuloy na mo na ni-sprint, i-purchase na kami sublimation, uniform na paghimo na ko ng uniform. Before kasi kami iton purchase, syempre dako man nga kapital, syempre ginre-research talaga ng hintuhay. Sample, kung subli, nagawas an Epson or may da mga China, pero ang kinulawan, hindi dahit maupait output, ing kung makuri ba to dyan or dere, tapos iton, pinaka-importante iton after sales. Para iton ko i-describe ko service iton is Sprint. Kung diri maupay, nabalhin na siguro kami. Pero na kami katuig 7 years nga pagtikang pag-start Sprint. Ubos nga machine namon gin kuha namon hay Sprint. Iton after sales nga hit service iton mga tech is para ka na siya itak pinakamaupay hit Sprint. Tak masisaring lah iton kung nagdududa ka mo or nagnahuna, itak masisaring lah iton kung nagnahuna ka mo nga kaya no Sprint. Para kun iya kasi iton niyo maaasahan ba niyo diri lang machine adadaman iton after sales talaga it support niya pinaka number 1 siguro iton labi na large format diri man like maginandar may daghap time posible magka problema kay machine man. Pero adat Sprint, bubligan ka mo. Hindi talaga kang babayaan. Siyempre, 100%. Tugad ko pa iton partnership Sprint, tapod ka iton Sprint. Itak mensahe iton tamon mga kliyent, itamon mga empleyado, salamat it pagsuporta. Tapos naman, Sprint, sugad panira, malayo na, pero harayo pa. Sugad ko pa kanina, kumpiyansa ba natapod kahit on pagdalagan at negosyo niyo. Kaya may da niyo partnership or supplier nga matatapuran. Ito mga ginkukuha ni Sprint, appreciated. Nakang salamat ha iyo. It Mangusi adala permi para Sprint.